Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, lideradu Rogério Tiago Lobato, sei halo manutensaun ba barrajen Tono ne'ebé lokaliza iha aldeia Noeninen, suku Cunha, sub-rejiaun Pante Makasar. Prezidente Autoridade hateten kada tinan bee mota tun fó perigu ba populasaun sira ne'ebé hela iha suku Bobokase, Naimeko no Cunha, tanba estraga rate no uma hela fatin, inklui to'os no natar sira. Ita halo saida maka bele hetan solusaun para bele fó dignidade ba. Maibé importante liu mak ne'e, mai para haree saida bele hadi'a, korrije leito da ribeira, ne'e. Mai saida mak bee ne'e labele mai nia tama Samraut iha nia rain, i mai mós haree iha barrajen ne'e. Mai saida maka bele halo para bee ne'e bele halai tama fali ba natar, ne'ebé ha'u husu ona ba Sekretaria da Agrikultura, haree, buat sira ne'ebé ohin ne'e haree, nia halo relatóriu ida, nia halo proposta de solusaun. Mai saida mak ita bele hadi'a barrajen ne'e para bee bele to'o lalais iha ema nia natar. Autoridade másimu ne'e mós observa rai-henek ne'ebé akumula iha barrajen Tono, kualidade di'ak, bele utiliza hodi halo konstrusaun, maibé sistema ne'ebé uza atu loke portaun bee iha barrajen sei uza sistema manuál. Maibé importante liu mak ne'e, ita tenke, tanba agora sistema ida ne'ebé sira uza para atu halo, atu loke portaun para bee bele halai liu, sistema ne'e sistema manuál. Ne'e ema ida be atu bulas ne'e, ne'e presiza forsa tebetebes. I ne'ebé ami haree took oinsá bele substitui sistema ne'e, sistema hidráuliku, ho eletrisidade de'it, para kuandu rai nakukun ona iha foho, ita loke. Ne'e investimentu boot husi Estadu, ita tenke halo medidas ruma para hodi fó dalan para hadi'a, hodi serve populasaun. Iha biban ne'e Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Agrikultura, Filomena Sila, nia parte simu ona orientasaun no sei kumpre atu orienta tékniku sira atu prepara relatóriu no medida manutensaun. Ha'u mós rona ona orientasaun husi ita-nia Sua Exelénsia Prezidente Autoridade, atu hamutuk ho asesór sira atu halo relatóriu ida, kona-ba oinsá ita bele rezolve problema ne'ebé ke akontese iha barrajen ida-ne'e. Hanesan ohin Sua Exelénsia Prezidente Autoridade hatete katak presiza atu halo manutensaun lalais, hodi bele monta hidrólik ne'ebé ke bele loke no taka odamatan bee nian atu nune'e wainhira bee tun, bele lori hotu rai-henek, fatuk sira ne'ebé ke boot hela iha ne'e atu lori tun ba kraik atu bele labele fó bee sira ne'ebé bele supply ba iha ita-nia komunidade sira-nia natar iha suku Cunha ida-ne'e. Entretantu, barrajen Tono benefisia natar ektare 1717, hodi responde ba família uma-kain kuaze 100, mak presiza ho bee batak ida ho aas metru 200 no bee dadoras rua, ida boot ho naruk kilómetru 26,5 no ida ki'ik nia naruk metru 2,6. Barrajen Tono hahú funsiona dezde 2016 iha mandatu Prezidente Autoridade RAEOA Mari Alkatiri, no konstrusaun ne'e konstrui ho orsamentu millaun 11 resin, ne'ebé ezekuta husi kompañia internasionál Yongxin.